Programu ya lero ya Cruise 5. Lero tikucheza ndi a Moses Kalonga Shawa Kunkuyu. Ndakulandirani programu iyi. Athokoze. Ndakhoza kuti Kalonga Shawa. Koma kuti akhale Moses Kunkuyu Kalonga Shawa. Uko kuti Kalonga Shawa ndi wakumapeto, osati wapakati. Kalonga Ayi. Shawa ngokumapeto. Koma ndi Kalonga Shawa kanenedwe kake. Ndi Kalonga Shawa. Amatanthauza kuti yani Kalonga Shawa? Ndi chani kwenikweni Kalonga Shawa? Kalonga, koma kalonga wake wa ashawa. Oo, Kalonga Shawa. Ndi Kalonga Shawa. Oho. Ena alipo Kalonga Mazizi. Eya. Kalonga uje. Oho, Koma ife uyu ndi Kalonga Shawa. Kalonga wa Shawa. Oho. Ndi akunkuyu ndi ndani? Akunkuyu kankhani kakhoza kutalika. Takafupikitsani komabe tiyimbe kuti Ndikafupikitsa. faine nayika uku inu mwakachotsa uku akunkuyu mwadzayika mkatimu. Ndikafupikitse motere. Chimene mwina ambiri kukhala koyamba kuchimva. Eya. Bambo anga obereka ine adabadwa kwa Kalonga Shawa. Okay. Koma kuti ali ang'ono adakaleredwa ndi Kunkuyu. Kunkuyu nkukhala ndani wawo? Kunkuyu kukhala nali akwatire mayi wawo iwo ali ang'ono. Oho. So kuti ngati Kunkuyu was a step father, koma chifukwa chino adati ngali mwana wa mayi. Yes. Ndipo adakula ndi dzina lomwelo la Kunkuyu. Pamene iwo anali Kalonga Shawa. Pamene iwo owabereka anali Kalonga Shawa. Ndiye ife kukula konse, ulemu wonse timayenera kumpatsa Kunkuyu amene Amene adalera abambo anu. Amene adalera abambo athuwo. Yes. Koma kuti amene adabereka iwo. Magazi amene akuyenda Amene uku. akuyenda mmene. Ndi akalonga Shawa. Ndi akalonga Shawa. Nkhale kuti iwo omwe akalonga Shawa adasiyana naye ali ang'ono. Yes. Ena afe tilibe chithunzithunzi cha Kalonga Shawa, koma zoona zakenso kuti Kalonga Shawa ndi magazi amene akuyenda mmene. Ndiye kuti mukhoza kusankha kuti kamukhala Kunkuyu, kamukhala Kalonga Shawa. Ndipo ndimalandira zonsezo chifukwa chakuti ena mukawaza kuti Kalonga Shawa mwina sadziwa nkomwe ndine ndemwe. Koma mukakutchula Kunkuyu ndi nkhale mmene takulira mbrand ya Moses Msemu. Kunkuyu, Moses Kunkuyu. So, idachilandira kuti chikhale motere. Yes. Ndithudi. Koma Kalonga Shawa akuyenera kukhalapo ndithu. Kalonga Shawa amakhala pamenepo ndithu pachitupa cha nzika. Chifukwa kukuchekani apapa magazi amene atulukira nga Kalonga Shawa. Kalonga Shawa. Kalonga Shawa ngwakuti kumudzi nkuti? Okay. Kalonga Shawa kwawo kuna Thenje ku Lilongwe. Oho. Kwawo kwayo Kalonga Shawawo kuna Thenje. Awa Kunkuyu kwawo nkudetsa. Oho. Koma Kunkuyu uyu Brighton amene adabereka ife. Yes. Adakakhazikika ku Blantyre ali mwana wang'ono kwambiri. Mukuti tonse kubadwa tidabadwira ku Blantyre, kukula konse sukulu yambira ya Mkaka mpaka nomalero ku Blantyre. Ndinu anyamata mu Blantyre basi. Ndifeyo aku Blantyre basi. Mukamati tonse mulipo angati m'banjamo? Ifeyo tidabadwa ndithu momawandikira timu ya mpira. Makolo akale samaseweretsa. Ayi, zimenezo sama. Makolo akale samapangana zazibwana ya. Ifeyo tilipo 8. Amene tidabadwa kwa Kunkuyu Brighton Kunkuyu Kalonga Shawa. Okay. Ndi mzimayi wake Rosette Malovu. Okay. Koma kuti kumeneko adapatsira mdalitso wina before kubadwa kwa mchimwene wathu amene timati ngoyamba pano. Yes. Koma mdalitso umene udapitirira. Okay, pepa. Ndiye kumapetonso udadzabwera mdalitso wina pambuyo pa amene timati ndi omalizayo. Yes. Koma mdalitso umenewonso udapitirira. Pepa. Koma atachoka mayi wathu pakati pathu mu chaka cha 1989. Nkuti chipere kwambiri. Yes. Bambo wathu aja adapezanso mzimayi wina amene adakhala naye. Ndiye mzimayi amene adabereka nayenso ana awiri. Mzimayi uyu analowa kuchira dzulo. Pati pa nyumba yako. Yes. Adabereka naye ana awiri. Kusonyeza kuti kukati kwacha tawerengana. Chakuti amatisungabe okwana 10. Ng'ama sungagone ndi njala atiya. Fwa unena abale ngambiri. Ayi pajatu ubalewo umakomera pa nkhani zina. Koma ikafika nkhani ya mbale, ndiyo ubale uja siukoma kwenikweni. Akuti uchuluka kwabwino, koma biyothetsa msuzi mbale. Koma peniyo ndoti kupita ku Mzuzu mungoti, ndili kuno mbale wake. Kupita ku Chikwawa uzati, mbale wake ndili kuno. Kupita ku Mzuzu, Mkuyu mumpere. Mukabwera mu Lilongwe musemu, Yes. mbumba ya Shawa. Inde. Mukapita mudedzi, mukapita Blantyre mudachisimu. Tidamozekana ndi 240 tilipo ndithu. Ndamene tikucheza nawo lero mpulogalamu ya Cruise 5, amene wandi a Moses Kunkuyu, tizingotero. Koma atiuza, ndipo tizidziwa mlandu umene tikupalamula tikamasankha dzina limodzi pa mayina amenewa. Kati tiziti Kunkuyu, kandi Kalonga Shawa, koma mukuwadziwa bwino lomwe. Ngati mmodzi mwa anthu amene akuchita ndale kuno ku Malawi, komanso akhalako nduna, tikuyankhula panonso ndi anduna, zimenezo tikufuna timvetsetse. Ndiye mwina tisanalowe mkati kwambiri, tiyambe tachita kaye nyimbo. Mmamvera nyimbo? Ine ndimamvera nyimbo kwambiri. Nyimbo za mtundu wanji? Munthu ne? Nthawi zina ndikafatsa ndimayimba nawo nyimbo. Oh. Tinkayimba ku Sunday school. Kena kujoya mkwaya. Komene kutili makwaya. Ulendo wene nditakhazikike ku sukulu pena ndajoin nawo ma praise team. Ndiye adandifunsa kugitara. Ndiye gitara imene ndikafatsa makamaka mutu mukachita zake. Imakhwacha. Ndimagwira gitara. So zinandipatsa chidwi chokuti ndidziye khala ndikuyang'ana anthu amene amayimba, makamaka ku Malawi ngakhalenso amaiko ena. Koma ndikamamvera Lawi akuimba, amandisuntha kwambiri. Munthu uja si wamasewera ya. Munthu uja amachita. Kwambiri. So pali anthu amene akabwera pa stage paja amakhala kuti ndi oyimba odzaza. Mukadzaona Lawi nakhala kumubweretse Faith Musa nakhala kuzokhala fumbi loopsa. Loopsa kwambiri. Mudzavindikire ndi Lucius Banda mwambamo. Ah, mudzoti basi kwatheka. Waipa. Zatheka basi kukomoka ndi chisangalalo. Kukomoka. So itakhala kuti tiyezere kusankha nyimbo. Palivuta. Koma mwina tinene kuti Lawiyo. Lawi. Timalira. Akuti timalira mu mtima. Timalira. Akuti kulira kumakhala kosiyana. Inde. Ena amakusa misozi. Malinga ndi mmene zamugwerera. Ena amangofira maso. Chimene chimaliza wina si chimaliza wina. Wina amaona kuti apa pali chani apa. Zotero. Tikuyamba ndi nyimbo ya Lawi mpulogalamu ya Cruise 5 pamene tikuyeza ndi a Moses Kunkuyu Kalonga Shawa. Kwambiri timakudziwani kuti munthu andale, chifukwa I think anthu ambiri kuti adziwe kuti kunja kuno kuli Moses Kunkuyu Kalonga Shawa anadziwa chifukwa cha ndale. Komabe moyo wa munthu suti umangofika day one wayamba ndale. Moyo wanu wakhala utani? Ndatiuzani za maphunziro anu ndi zimene mwakhala mukuchita mwina musanafike poti apa ndiyambe ndale. Ineyo kubadwa ndabadwira kwa Manase. Zaka ndikuti zangodutsa 40. Kukula kwanga konse ndakulira kwa Manase. Ndiye kuti potchula Manase mukhoza kudziwiratu kuti moyo wake ndi wa mu ghetto. Umene ana amene adabadwa mwa Manase kumakula pano timati ana olimba mtima. Amafanana ndi ana obadwira ku Mbayani, ana obadwira ku Zingwangwa, ana obadwira ku Chilobwe, ana amkawale, amakhala ana olimba mtima. Zovuta aziona. Chifukwa choti akumana nazo, akuona pansi pa Azigwira zovuta. Akataja mango samakhala kuti osewo ndi amumpanda mukwawo. Makhala kuti umadzaona kuti, ah, iwe lili apo ilo. Lilipo ilo. Kuchita kangowe. So, ndi ana amene amakhala nkulimbika kwambiri. Chifukwa chakuti nkhale kuyenda kwathu kupita ku school, timachita primary pa CI. Pali mtunda titotiyenda timaminitsi, komanso chifukwa chakuti sidavale sapato. Ndiye kuti kuyenda kwake kukhala kovutikira. Yes, mudzuwa. Komanso munsewu moopsa, koma tili ana dzaka 4, kumayenda ndi unapereka uona iwe timati tinkayenda. Ndimayenda adapapa. Popanda kutiyang'anira wina aliyense. Koma zisomo zachakuti zidakula. Timayenda. Ndiye tinakachita primary ku CI ku. Kuchoka pamene popo ndiye kuti tapitiriza nawo timasekondari tamtaona omwe nthawi imene kwangobadwa masekondari Inde ma private. La private. Kuti ndikumbuka kuti form 1, form 2 yanga ndinkaphunzira chinthu chinali ka kitchen ka nyumba imene. Koma tidachitira mmenemo, from there panali ka break. Ka break kamene ko kadapangitsa kuti tikhale kanthawi titangochoka ku secondary kuti for sindachite mphumi kapena chozizwitsa china chopita nawo ku masekondari nthawi imeneyo ayi. Ayi, sizidachitike. Koma tidapeza nthawi imeneyo takayamba kusaka COVID chifukwa kuti moyo wa mu ghetto uja Walamula kuti muchite zimene. Walamula kuti titero. Mundinatchulira chiwerengero chakubadwa kwathu. Zinkakhala ngati zili bwino m'nyumbamo, mukafika nthawi yoti tigwire ufa, Mbale apa. imakhala kuti Muno zina tafika zisautsa. Eka mtima kacha kufuna kuthamanga kwambiri. Kadatichotsa, pa moyo kuti tipita bwanji ku sukulu kupeza sidachite bwino. Koma chifukwa tinali ndi certificate ya MSC yabwino, ngakhale kuti kupitirira sikudachitike, ma spaces nthawi imeneyi. After some time tidabwereranso nkupeza kuti tili pa polytechnic. Nkuchita nawo maphunziro business administration. Pano tikukamba ndiye kuti ndathana nazo with a master's degree in business administration. Maso kuyang'ana kutsogolo chakuti akalolera, koma ndiyakheza pano kuti kuyenda kwathu nkwamtundu umenewo. Koma wa business administration akapezeka kundale. Mudagwirako ntchito inu kufika potayi kumadzuka mamawa kukwinja tayi pakhosi kuti ndipita ku office. Ineyo kugwira ntchito kuti kupita ku office ndiye kuti ma office ake ndi omwewa. Koma ndagwirapo ntchito yomadikirira kuti anthu mwezi ukatha ndilipire ndalama. Ndi ntchito yanji imeneyi? Mmene ndimanena kuti ndinasuntha pang'ono, ndinachoka pene paja kupita ku South Africa. Ndi ku South Africa. Ndinagwira ntchito ya ulonda. Ndinagwira ntchito ngati gadi. Timagwira ntchito ku kampani yotchedwa Arm Attack, Arm Attack as in Armed Armed attack. Attack. Inali ku Boksburg. Ndi tinagwira kumeneko ngati gadi kwa kanthawi. Magadira chani, nyumba ya munthu kapena ku kampani kapena? Timagadira malo angapo, koma ena adzafika nthawi yokuti tikagadire nawo pamalo pena pa mine. Panali malo kopsa kwambiri. Chifukwa pafunika gadi ngati inuyo. Tsono chimene chinkadzandikolera kwambiri chakuti tikagwiranso shift ya masana, amatika pamalo pokuti pamaduntha dzimawiri chino zake. Ya usiku imawawa pakuopsa, tikapita ya masana tikusamba. Makhala pawoyiro. Koma tidayigwira ndithu. Titagwira imeneyoyo, sitinabwerere kumudzi mwakufuna kwathu. Adatitenga Deport. Nkuluza kuti Inu chiphaso masiku simukuyenera kukhala kuno, yeah. Adatitenga nkulibwezera kumalawi. Ana amakwera ndege yopanda mipando, zona zezizo. Ana ikaponda brake ndege, nonse kuchoka kumbuyo ukapezeka kutsogolo kwa pilot. Ikatere mukapezekanso muli uku. Nthawi imene zinkamveka chona mokuti mmene adatitenga kuti mudzipita kwanu, mutu mwanga monse munkayenda kuti ndikakhalira chikatoni. Ati nthawi imene inkabwera ndi ma oranges, ma apples. Ndetu kangopanirira katoni ya ma apples. Koma chimene ndimakumbukira nchoti titafika pa Lanseria Airport, ndakhala kuti I had already stayed for some 2 weeks in a detention center. Nditi mazitenga kuti atalimba mtima, tikupita kumudzi. Basi. Bora tikafikira barbershop before mutu. Kuti utsitsi mangoneka ngati kuti ah, uyo uyo. When we got to Lanseria Airport, adatikweza pa chipaleti kuti atiyeze kuti anefeka mulinu mulemera bwanji. Mmayenda ngati cargo. Zitandilimbisa mtima kuti oh, ulendo chake tikuyenda ngati makato. Ngala kuti yesa. Koma mmene amati kakwereni, ndakapeza kuti muli mipando. Ndege bwinobwino. Makuti mangani malamba. Mangani malamba. Ndidamanga koyamba kukwera ndege. Koma ngati deport. Ama mudanya anthu ako ndege. Inde. Ndege osamalekera lolo ikwera masaka musaseze ayi. Ndipo tidayenda ulendo kuti tinayenda mausiku angapo popita. Mukwende 2 hours, mafika. Zafika pachileka. Ndafikanso dziko lakalija maine. Yeah, so nthawi imeneyoyo ndimene tidalawako kuti kugwira ntchito. Koma before I left kupita kumeneko, I think I was just around 17, 18. I had worked for Pep Stores in Blantyre, the very first shop imene adatsekula Pep Stores pa bus stands. Shop imene anyamata amene tidatsitsa makatoni mmakontena. Ukayika. Mumachira. Mmashopu, maalumali. Ineyo ndali mmodzi mwa amene. Tsiku loyamba la Pep anthu amaphana. Adaphana kwambiri. Kugula matambula. Kulizidwa mwene madatipanga Pep, itangoti amaliza ma sales amene aja, ndamvata inu ndikapitani. Sakuchoka pameneyo, ndidangothamanga chifukwa kuti MSCE inali lili patsogolopo, koma nalisadalemu mayeso. Tuliwera kwachutika mina, ndangothamanga kukalemba mayeso aja. Mayeso omwe nkukonza. Kukonza. After that kunyamuka kupita Kwa South Africa mwakagadira kumene kuja. Malizogadira. Uyo wabwera ndege yaulere, wafika ku Malawi, kufika ku Malawi. Kufika ku Malawi, life has started now. Moyo wayamba. Koma ndakhazikitsa chinthu chimodzi kuti mmene ndaonera kunja kuja, sindidzapitanso kukagwira ntchito. Koma kumene kuja ndidzapita ndipo ndidzachita zinthu. I remember kuti I said nditatsika mu ndege muja, ndingadzinenera ndekha. Kunali kwawidwa mtima chako. Chifukwa ayi. Sanali masomphenya iyayi. Ayi, koma kuti Koma unali kwawidwa mtima ndi ukali wa ndege. No, one thing mmene ali nacho nkuti mmene momwe ndazindikira kale zoti kuli na malenga, so that was my strength. Ah, okay. And kuda sizinkachitika zonse zinalimba mtima kuti but there is God in heaven and ali ncholinga apo. Akundionaso. Ndindanenenera kuti komatu John mwandithamangitsayi, ndidzabwera ngati ndipita kumangoji. Ndinalero chero chake kuti ndidzabwera ngati ndipita kumangoji. Ndidzangoyenda mmene ndafunira. Ndidzangoyenda mmene ndafunira. Nde nditatsika pachileka paja, I had a cell phone, an Ericsson 1018. Ndikafoni. Kachakopanga nchi kacha. Yeah, kakatali kukhala. Kakhandi ka mulongoli kale. Nde kamene kaja nka chuma chimene ndabwera nacho chidali chimene chocho, koma nzanga amene ndagwidwa naye, amene sindamuoneso since that time, George. Ngosiyana. Chamuli George kayani kachingwa amachokera chakuti muno. Pochoka uko anabwereka kafoni kanga kena kamene ndaliso ndagula, ka Alcatel. Ndadada ndingokolokera mmene mukuyenda ndi cellphone zochanga. Tizonenga zikulemerera. Ndingokolokera nawo, anandithandizira kuti ndipezeke kuti ndanyamulako kuti mafoni tiwiri, foni adaligwira limodzi, ndipo mfika pachileka. Patsifoni yanga. Patasozo machika. Lija. Moti pakati panu ndi umphawi panali mafoni awiri Pali amene. mafoni awiri amene. Ndimene tinkafika basi, ati mafoni imene idachita malonda. Ndachita malonda ndi mafoni limene tija, ndambogula tidziboliboli. Kwa tidziboliboli. Nkubwereranso kujoni kuja. Nkumakagulitsa zimene ati memba tule tobwererawo, ndakwera nawo truck ina imene tinakhala masiku 5 tisanafike kuja. Ayayaya. Koma limene timakumbukira kwambiri ndi tsiku loyamba. Tsiku loyambalo titapita nkukwera nawo truck, tidangopangana da driver. Ndi inali idakali kuti isadawapatse mapepala oti anyamukire. Ndi adatuzera ati bwerere foni, mapepala sanatuluke. Ndi tinabwerera kumpanda kwawo kwa matruck. Tsono aini ake amatruck achatoona kuti ah, ngamoto mulikhange muli passenger. Ona ali demu demu. Ndadafika nkuakuwira driver aja, adali zimayi. Ndimakondwera kuti ali moyo kusindika ntchule, anatchula driver aja, kona uja ndalala anaphanga liya mulibe phanga, ife kusikira awuzani pangati tatsika tatsika. Ife nkutsika. Gari litisadaloza kuti ima kutsogolo kwa galimoto, ife nkukayima, ndakawauza driver, yatsani magetsi, adriver kuyatsa. Kuona mwayatse chikulu. Fulu. Yatsa kwa. Atanguti ana tuluka tuluka, athangubali tuluka, so ine ndasiyali. Passport yake. Mpamba wase mafoni awiri, ziboliboli zaka. Mmene mumafoni tilibe. Inde. Imbira driver ndetu. Ndetu pate pati. Basi ndakangoima pachitsamba pena panja. Kumyata. Truck jengamatuluka. Ndaona akutuluka. Ndiwo achoso anaichero. Kuti I think mwana uja akhala pena. Akhala pena pake kundawo ivali koma ndi maopo amayi achisada. Anena. Pena ngozula andiyimira basi. Ala tiyeko leto. Chatenga 5 days. Mnaona za nyali za truck mnadadana nazo. We got into Joburg after 5 days. I remember the very first day we got into there. Apano ndili nka passport kuti nkaulemu. Nkamoyo. Kangofika kumene. Ndimalakala kuti achada ndigwirawo. Atabwera. Sangabweresa. Kodi muli kuti apolisi? Ino ndawo nati ndikudusa mu Joburg muja anadinditsadi. Asanafunse. Asanafunse. Kuna ile izinga bona fide. I did this for quite some time. Then pene ndadzati ah, kana kakopi likapezeka. Ndikho zomachita izi nkupita ku school. So I was lucky kuti ku polytechnic ananditenga. Then that's when I started my route ya business administration. By then I had no clue kuti ndikhoza kuganiza zoti ndikhoza kupezeka mundale. Pamenepo pamene ufuna kuti timvetsetse, chifukwa mchirawo pena pake wanyani udzakhota chocho kuti mchira wanyani wakhotera pati pamene ufuna kuti lero tikuyeza ndi a Moses Kunkuyu Kalongasha amene akulongosola zambiri za mbiri yawo, komanso akutiza zambiri za nyimbo zimene amakonda, akuti Lawi, Faith Musa, Lucius Banda, kutero ndiye kuti iwowa akhala kuti adya mpunga wa nyama ya nkhuku. Nyimbo ndamathwika, nyimbo ya ndani? Titatimvere Linda Randall. Akuti God on the Mountain. Imandisangalatsa ifo, imakamba za Mulungu yemweyo. Mukakhala munyengo izi, iyeyo sasintha, mudzisintha ndinuyo. Kuti akhalabe Mulungu iyeyo muchigwa, kaya muli pachikweza poti zanu zili bwino, iyeyo sasinthabe, akhalabe Mulungu. Koma iwe umwana ngati akusintha iwe Mulungu. muona ngati akusintha ifo cha nyengozo, mwenanso pena kumafika pofunsa Ambuye chifukwa chani. Muliko kumwambako. Koma akulayi mukakhala kuti muli muchigwamo mukumana nazo koma iyeyo ni Mulungube. Nzikutero mpulogalamu ya Cruise 5 tikumerekaye ndi kanyimbo kameneka. Ndalezi kumtundu wanu alipo anapangako ndale? Yes. Ndalezi, bambo anga, LB Kunkuyu, Lighton Brighton Kunkuyu Kalongashawa, anali okonda kutsatira ndale kwambiri. Anali anakhalapo mdindo wa Blantyre District Malawi Congress Party. Atachokera ku constituency mmenemo. Tinali area yawo timati Mude Musite muja, Mudi A, imene tinali ndi akuluakulu achuma ndi ena amene amayendetsa mmene muja, kula akampulusa ku Chilomoni ndi anthu ena akuluakulu. So timaonerera mmene amapangira nawo za ndale. Anakhalapo secretary pa constituency. Mmene zimachitika ndale za multiparty, adapezekanso kuti achita nawo ndale nthawi imeneja. So I got inspired kuchokera kumene kufulo zimachitikira nyumba. Then nthawi zina timangothamangira kuti tikaona bambo athu akupanga zinthu. Nthawi imene tinakumana nazo kwambiri. Ndi muma 1994. Ifeyo tili tiwana kwambiri, koma nthawi ino atu anthu akuvotera multiparty. Pamene pacha. Ndiye tinanyamuka, iwo anali pa galimoto yawo, nkutitenga kuti tikapatse zakudya ma monitors ku Nancholi Primary School. Ife si anthu akuvota, ndiye bambo athu akukapereka zakudya, ndi adapa anali ndi ma T-shirt aja timalemba MCP, timakwera, was it unity, stability and progress? There was what, stability and progress, imakhala design yake yosiyana-siyana ndithu. They were white and the MCP thing here. Ndiye anali ma T-shirt amene aja. So my dad, I do not know amaganiza motani, kuti malamulo adali ofewa kapena kulimba ndi Uye MCP wo. Koma anapeza kuti tikupita tsiku lachisankho, iwo nkumatenga ma T-shirt nkumaponya. Inde, uye MCP wo, nanga sinthawi imeneja palibenso zo. Ndi amaponya ma T-shirt, ndi tikaponya ma T-shirt aja tikupita, koma ife sitimaze tibwerera njira yake yomwe. Yomwe. Pobwerera. Tibwerera njira ipezera akachinga nseyo. Ali inuyo. Inuyo. Kumaponya mmaponya ma T-shirt akongeresi lero, anthu pere kuchinga nsewu basi. Ndizidatengera kuti chifukwa cha mavuvu adalipo, adayirizabe galimoto kwekwe, kuthawa galimoto chepekitapeza kuti tachokapo. Ndi chilime chitulizo kuti that picture imatsalabe, but koma zinthu izi. Ndiye kudzapezeka kuti sikubwera chisankho chija, nkuwina tsidya linali. Ndiye dansi idadzichitikira kwathu. Adadzichitikira kwathu dansi, ayina wakwanayo adachitika pamene. A lot of stuff happened, koma timakula tikumaona chithunzithunzi. Zimene chocho kantima kumagunda pasipa kuti kumagunda pasipa. Izi zine ndidzapangako izi. Koma mu 2004 ndinapezeka kuti tinali ndi kabungwe kena ka chinyamata kamudzi mwa Manase, mati Manase Youth Organization. Kadadzadzadanya kuti dala adzukulu akumanda, tipiteta kumbe manda, tipange nawo zokonza misewu mmudzi. So anyamata kwa Manase anachilandira kwambiri chimene chicha. Ndiye tinapeza kuti tapeza kanthu pa space within the community. Ka cloud nditimakauta awa ndi akula. In the 2004 elections, nthawi yati mafokoso ndale lija, anapeza kuti ma candidate Amabwera. kumadza kwamuli kagulu kanya. Kamene kakali information. One of those candidates was late Gaude Maluza. Late Gaude Maluza anapeza kuti anatipatsa support yabwinobwino yosayang'anira kuti amafuna the political mileage through us. Anapeza kuti tapanga ma primaries, adawalephereka, adaluza, koma ataluza anatitana nkuti ndikufuna ndikuonetseni chimene mafuna kupangira gulu la anyamata. And he really did what he had promised. Kumapeza kuti akuthandizabe the youth group, koma he said one thing in his office at Tayamba and General Dealers in Limbe. Anatitana akuti, "Iwe, ndikufuna kuti ulendo wina udzayimire chisankho." He said that to me. Akuloza inuyo. Akundiloza ine. Nyamata kwa Manase. Kasuti kapena Kumona. kosoketsa. Onyapa pamaja. Koma akunena. Womenyetsa pamwala. Koma what I did, I wrote that in my diary and I still have that diary to this day. I wrote that in my diary and sindinkadziwa zikhala motani, koma ndimachiganizabe chimene chicha kwambiri. So mu 2005 nnachoka nkukayesera nawo maphunziro ena ku Mangalande. Ndakhala kumene kuja 2005, 2006, 2007, 8, kwayambanso mapokoso kumudzi azandale. I said, "Ah, ineyo I think ndipite." Ndipite basi. Tikanena zokuti anthu ako athu andifuna. Ayi, imakhala youza anthu imeneyi. Wadziuza kuti iwenso Anthu ako athu ndiweyo. So ndali zoti, ah, ineyo ndipite. Ndipite. Tidamene mu visa yangaso nkuti ili mumalechereche. Ndikukumbukira experience yako. Kubwerera tukubwerako ndikozosaka. Naenda mauyo uyo ku South Africa. So I came. Apa ndikonyamukiratu basi. Mene ndabwera, I participated in the primary elections that time. Nkugwa nayo. Koma tidapeza kuti tachilimikabe, chisomo chakumwamba chidatigwera as an independent candidate. Tidapambana ku Blantyre City South. So I would say kuti poyambirira penipeni mainstream politics kunali kuti tsopano atisankha kukhala phungu nyumba ya malamulo, kukhala parliament. Apa ndiye ndale mwazilowa. Tazilowa. Apa ndiye ndale mwazilowa limene moto nkhani yake. Tikumire nyimbo namba 3 mpulogalamu ya Cruise 5, kucheza ndi a Moses Kunkuyu Kalonga Shawa. Ika nyimbo yanji? Ineyo tidati timvere Daryl Evans, Yes. Trading My Sorrows. Yes. Ndekuti zichitira bwino wina. I'm trading my souls, I'm trading my faith. Nyimbo yaukali kwambiri. Imakhala ndi ukali kwambiri. Eh? Koma imapatsa potsamira. Ukakhala kuti zina zake zachitika zimene uda nazo nkhawa ngati munthu. Chifukwa moyo umene tikuyendawo ndizokugwatsa, zokupatsa masolo zone zambiri. Zambiri kwambiri. Koma kuti upewe chingwe nkhosi, ukakhala mpo kuti ukaziponya pali zimenezi. So if you tell yourself that I'm trading my sorrows, I'm trading my pain, zonsezo for the joy of the Lord, umapeza chifukwa choti ndagona ndi njala koma basi. Yes, Lord. Yes. Tikumire nyimbo imene, nyimbo number 3 program ya Cruise 5. A Moses Kunkuyu Kalonga Shawa, pano ndinu nduna ya zofalitsa nkhani. Mwayilandira bwanji nkhani imeneyi? Kuyilandira kwake nkokuti it's a challenging responsibility. Si chinthu chokhala exciting. Kodi? Si chinthu choimana chopati kumanyadira, koma chinthu choti chikupatse nthawi yogwada pansi kuti this is a challenge, so help me God. Ndinena izi chifukwa chakuti anthu chimene amayang'ana nchakuti kodi akuyankhula chani ndipo akutiyankhula chani, zikulumikizana bwanji ndi zimene ife timafuna titamva. Koma ukabwera ndi kuwauza zimene ziyenera uwauze, si nthawi zonse zimene angakondwere nawo. So when you're talking kwa anthu amene pa zifukwa zosiyanasiyana ali ndi mkwiyo, chifukwa mwina asankha tsidya ilo la ndale ndi anachikhazikitsa kale kuti chimene angayankhule awa sindingamve. Mwachitsanzo, pano munthu amene mmutu mwake mukuyenda chakuti MCP ayi, munthu amene mukuyenda kuti ine ndimadana ndi Chakwera, iwe kuyima apa nkumanena zoti akuluakulu, Chakweratu zinthu zakuti zinavuta, koma ena fetereza agula, figure yabwino tsopano igula, zinthu zakuti zinavuta, koma taonani misewu ikumangidwa, ukapita mBlantyre upeza kuti misewu choka apaka pa Mount Pleasant kupita kwaka mpakuti msewu uja ulongosoka, mupeza kuti kusiyana malisi otukira kuChilokwe msewu uja ulongosoka, mupite pakambo katukira kuQueens msewu ulongosoka, mupite paKanjedza kutukira kuPole misewu ikumangidwa, kuLimbe katukira misewu ikumangidwa. You see kuti zinthu zise zikuchitika, koma wina ngati wangosankha kuti ineyo sindimva zimenezozo, ukangoyima nkuyamba kukamba zimenezo adana nawo. Ndi mukamapanga deal ndi anthu a mtundu umenewo amene zifukwa zina zomvetsetseka, chifukwa kuti zifukwa amene njira zodzasinthira ma situations ena, zinthu zokuti kuphunzitsana lero mwina tachedwa nazo. Mwachitsanzo, ngati tingapezeke mu nyengo ya umphawi chifukwa chakuti timachita ulesi, koma munthu adazolowera kuti tikhoza kumapatsidwa chinthu chaulere, kuti mwayambe kumuuza lero tikalimbikireni kulima, adana nanu. Afuna pechaulere chicha. Afuna pechaulere chomwe chija. So pali nyengo imene tinakhala ngati Amalawi imene tinachoka ku mzimu onsewu timene tonsefe imene timakukumbukira kuti there was a time timauzidwa kuti work hard in your field. Munthu amachoka kukhala ogwira ntchito general manager ku banki, koma akamakhala munyumba kumadya chakudya cholima okha kunyumba kwawo, amapita kumudzi nkukalima, akakhala nkamunda apo nkamunda. Today anthu adachita ulesi, salima. Anthu nkhale tikamakamba za masubsidy, masubsidy zinkadzera mmafarm club, koma lero subsidy mukayipeza alipo anthu amene they don't have nkhale mizere iwiri, koma amathamanga kulandira nawo thumba la fetereza. Akalilandira akukaligulitsa, osati kuganiza kuti nkalandira thumbali ndiliponye mu system imene lilowe munthu akalibweretse chakudya pena pano. Ayi, udalowa ulesi. So anthu amene ali ndi ulesi ndi kale mumakumana nawo mtown muja, "Ah, big man, big man, tichuleni naye big man," day in, day out. When you are talking to those people nkuwauza kuti akalimbikira kugwira ntchito, akutukwana ndipo atukwana mtsogoleri wawo. So ukadzazindikira kuti alipo anthu ena amtundu umenewo, sudzanyadira kulandira ntchito ya mtundu umenewo. Ndizoopsa kwambiri. Ndikuwuzeni chimene Amalawi amakwiya nacho. Amalawi ndi anthu anzeru. Of course. Ndipo amatha kuona zinthu nkuzipanga interpret kuti apa chikuchitika ndi ichi ichi. Ndi Amalawi munzeru zawo aona kuti apa chikuchitika ndi ichi, boma likulakwitsa apa, silinachite chiganizo chabwino apa. Inuyo ngati nduna yazofalitsa nkhani nkubwera nkumanena kuti iyayi, boma lachita bwino pamenepa, pamenepo pameneno matowa amayamba kukanukana, chifukwa anthu amene kuti kodi iwowa akufuna kuti ationetse ngati kuti ifeyo sitikuona zimene zikuchitika apapa. Mwachitsanzo, ngati boma mmene linkachita kampeni linalonjeza lokha. Tidzachita zakuti, tidzachita zakuti, tidzachita zakuti. Ndiye zimene zije sitinachite, anthu nkumanena kuti mudanena kuti mudzachita zakuti, ndiye inuyo nkubwera kunena kuti iyayi, mumvetsetse kuti zatere zatere. Pamenepo pamene anthu tsopano amaona kuti ah, kuti muti awa kwenikweni akulongosola chani. Ndi amakwiya nazo zimenezo anthu. Tsopano nditere, ndipo ndipemphe kuti anthu asamakwiye nkufotokozera, koma adzikwiya ndi bodza. Imene limakhala bodza, koma mofotokozera, koma limakhala ndi bodza. Aliyense amene mwamufotokozera kuti Mmalawi ndi ochenjera, Mmalawi ndi ozindikira, kuzindikira kumene kuja kwawapatsanso Amalawi nzeru zimene akhoza kudziwa zoti izi nzabodza, izi nzopanda pake. Koma tsopano chifukwa chakuti chimene chachitika chija nchosawasangalatsa, asakanize mpata wakuti afotokozeredwe zachitika chifukwa chani. Mwachitsanzo, palibe amene atakhala pansi mu nzeru zake angatsutse kunena zokuti nyengo, kusokonekera kwa nyengo kwasokonezanso zochitika za kumalawi, zilala zimene zachitika, amene ngati mafloods amene achitika zaka ziwiri zapita zija, palibe angakane zinasokoneza kanthu kena. Palibe amene angakane kuti kumenyana kwa ku Ukraine ndi ku Russia kwasokoneza kanthu kena kwathuko. Palibe angakane kuti katangale wasokoneza kanthu kena kwathuno za chuma chathu. Koma nkhani imene anthu aja amafuna ndi yakuti tsopano mutafotokoza kuti zakusokonezani, mukutani kuti mukonze zinthu? So pamenepo anthu asathamange nkukwiya nkuti mukamba za ku Ukraine, koma ndinezo ehe, mwakambakamba tatiuzani inu ndiye mukuta kuti mukonze zinthu. Tikafotokoza choncho, ine I believe anthu sangakwiye nafe. Koma kwauza kuti ayayi, mukunama inu, zimenezozo sikuti nkhondo ya Ukraine yatikhudza ndiye kuti anthu ali njala, iyayi, palibe ali njala, iyayi, nonsenu sinu malova, kumeneko ndi kwayamba anthu. Kodi president, tiyelekeze atati walonjeza yekha, osati kumufunsa, koma yekha walonjeza kuti kuchokera pano kufika pa mapeto a chaka ichi sindiyenda maulendo opita kunja opitirira atatu, nkupezeka kuti chaka chisanathe wayenda maulendo opitirira atatu, tinene kuti ndi zokhazokha za Ukraine ndi Russia kapena kuti chanchani? Ngati ilo ndi lonjezo limene anapanga, ndiye wina abwere nkumane kuti yayi, mumvetsetse chifukwa chimene maulendo wapitirira atatu, koma munthu analonjeza yekha. Pamene popo ndi pamene ngakhale ineyo ndilili pano ngati mneneri wa boma komanso ngati munthu wokhulupirira kuti kunama ndi bodza, ndikuwuzenichi, kubwera kuti a president, tiyerekeze pano a president alonjeze kuti chaka chimenechi sindiyenda popitirira katatu, nkupeza kuti pomatha chaka ayenda ka 6, ineyo ndibwera ndikudzakufotokozerani. Chifukwa chani? Chifukwa chakuti pali kulonjeza pasadaonekere zinthu zina zimene zikhoza kukhala zofunikira kwambiri than kungoyenda nkuononga ndalama. Akunena zoti ndikhoza kuyenda katatu kokha, tikatengera nkuti ndalama zimenezo atigayira kubomawa tiyendere, chifukwa cholinga chenicheni chokuti tisaononge ndalama, ndiye ndiyenda katatu kokha because sitingakwanitse tiyende kambirimbiri, nanga sitilipira tokha ndege. Koma nkupezeka kuti after maulendo atatu aja, nkubwera ena akuti ifeyo takuonani umphawi wanu, mpaka namwatsakamira choncho simukuyenda, koma tabwerani kuno, tikulipirani chilichonse. Tikulipirani. Ndiye mukabwera kuno, tikufuna vuto lanu lili kumene la magetsi lija, tidzakupatseni ndalama izi mudzasayine. Ulendo umene Mmalawi aliyense ali nazo kuti bwana, pitani. Munali simupita, koma pitani. Ngati zili izizi, tapita. Kenako anena kuti tabwerani ku Egypt kuno, tikulipirani chilichonse, tabwerani mudzasayine ndalama izi, mudzipita nazo ku Malawi, mukapange nkhani ya magetsi ikuvuta iji. Tonsefe tivomerezane, a president pitani, nanga ndi zili izizi. Koma if it is something zoti mukayanike miyendo yanu m'madzi ku Cyprus kumakanjoya, zimenezo ndi musapite. Nanga president atalonjeza kuti ine mukadzandisankha kukhala mtsogoleri, ndidzachepetsa mphamvu yanga ngati president yoti ndizisankha akuluakulu a mabungwe ndi maorganization osiyanasiyana, nkusankhidwa nkukhala president, osachepetsa mphamvu ija, Amalawi nkumaona kuti sanachepetse mphamvu ija, inu nkubwera nkumadzalongosola kuti mumvetsetse chifukwa chimene sanachepetsere mphamvuyo, pali chilungamo pamenepo? Mwanenapo za Amalawi. Amalawi aja amemiriridwa ndi aphungu a nyumba ya malamulo. Tikati kuyimiriridwa, ndiye kuti ifeyo Amalawi ife tiwatuma amene atiyimirira aja kuti akagwire ntchito zimene zikhoza kukhazikitsa maofesi ena. Imodzi ndiye kuti iwo akhoza kukawunikiranso ntchito zina zimene amagwira president zimafuna kuti zichepetsedwe, popeza kuti president anena kale kuti ndidzachepetsa mphamvu, sizongochepetsa kuti ndachepetsa ichi. Mwachitsanzo, mmene amayendera a president, mmene amayendera president pambuyo pamagalimoto tutuwiri pamsewu paja, tunena amene akuperekeza president, ndi kubwera nthawi ina kuti ano tifuna magalimoto atachepa chifukwa choti tifuna titeteze mafuta asamaonongeke. Eh? Nkupeza kuti apolisi amene azichitetezo abwera kuti ayi, chimene timapangira ife sizimene za mafutazo, koma ife timafuna kuti pambuyo pa uyu pakhale galimoto yopanga izi, pambuyo pa iyi pakhale galimoto yopanga izi. Mupeze magalimoto aja achulukiranso chifukwa chakuti pali ndondomeko zimene akutsatira. Pamodzi ampeza mtsogoleri wina akuti ano ngati zili choncho, ine bwanji ndikwere ndege kupita ku Blantyre, tikiti imodzi imanga cost 150,000 kwacha, nkatenga anthu 6 tilipira 900,000 kwacha, ndapita ku Blantyre, ndabwerera, magalimoto aja sayenda 400, I mean some 300 kilometers kupitako. Ndiye kuti mphamvu zija iyeyo zimene ali nkuthekera kuti achepetse, wachepetsa. But there are other powers zimene zimafunika legislation. Anthu amene akunena zoti president amene ochepetsa mphamvu aja afunse mtsogoleri wawo kuti aphungu, mphamvu zakulu zolemba ntchito anthu akuti zimene zimabweretsedwa kudzera m'malamulo a dziko lino, inu mwaziunika motani? Chifukwa mwini wake adanena kale kuti ntchito izi ndizichepetsera. Akuona kuti aha, ndikhoza kukhala ine Minister of Agriculture lero, taona kuti mapresident akukhala maunduna ambirimbiri, akuti ine sindikhala. Nali Minister of Defense, koma akuti ayi, unduna umenewo ndipatsa munthu wina. Kumene kuti nkuchepetsa mphamvu zimene iwo akhoza kuzichepetsera mwawo. Ngati tingasankhe kuti tikhulupirire zimene mukunenazi, pali phindu lanji a president kapena atsogoleri kumalonjeza zinthu? Chifukwa china chonse imene angachite pali njira imene anthu angalongosole kuti apa zinatere. Kuli bwino tizingokhala basi, tizingoona kuti o asankha kuti achita izi, asankha kuti, chifukwa mphamvu ya lonjezo ndi kukwaniritsa lonjezolo. Ndipo munthu ngati walephera kukwaniritsa lonjezo, china chilichonse akuchilongosola kuti ayi, zinatere, zinatere, palibenso chifukwa choperekera lonjezo iyayi. Kulonjeza nthawi zina kumakhala kuti anytime that you want to present yourself for election, for example, sungangobwera flat. Uwauza anthu kuti kodi chimene ufunira iwe kuti usankhidwe, ena asankhidwe, nchiyani? That already draws you into promising because you'll have to tell the people, mundivotere ife zakuza. Mupeza kuti anthu akhoza kunena lero musamalonjeze, koma kubwera nthawi ya kampeni, mabungwe onse ndi anzathu amawayesi mmakanema mubwera, tiuzeni mudzachita chiyani? Mudzachita chani? Pamene timumuuze munthu lonjezani. So lero mumuuze lonjezani, alonjeza malingana imene akuona kudzapanga izi, izi ndi izi, walonjeza zimenezo. Mawa musamuuze kuti musamalonjeze, koma kuti lonjezani zinthu zimene mukhoza kukwanitsazo. Tili ndi vuto kumalawi limene zipani zathu, mwina kupatula chipani mwina cha Malawi Congress yo Chifukwa ndime muchiyankhulira ine. Ayi, chifukwa choti chimene ndikudziwa kuti nchipani chimene chili kholo la zipani, nchipani chokhacho chimene chimadziwika kuti awa akuti amatsamira nsanamira zawo izi. Zipani zina zonse zimatsamira kuti nchawo, nchawo, ndipo chiyambitsa adatiuza tizipanga izi, iwo atachoka chipani chikutha. Koma chipani chokhazikika kuti chili ndi nsanamira mwina nchimodzichi nawo. Limene ndi vuto lalikulu. Tikapita maiko anzathu, mumadziwa zokuti ma Democrats amapanga izi, atapanda kulonjeza zinthu zina lero, koma wina akazilonjeza mu state ina, mmadziwiratu kuti awawanso a candidate ama Democrat zo nsanamira zawo ndi zomwe zija. Malawi Congress Party, mukhoza kudziwa munthu atamuyimirira pa chisankho kunsanje, mudziwa kuti akuyimirira kuno kunsanje zake zomwe zaulimi zija, because we have our ideology. Yeah, nkhani imeneyi ndiyoti ikhoza kutenga nthawi yayitali kwambiri, komabe ndikhoza kutsutsana nanu pang'ono kunena kuti ndi chani chimene tinganene ngati panopo kuti Malawi Congress Party inayimira nsanamira zimene munenazo, kuti ndi chipani chokhala chimene chimaoneka kuti chili ndi mfundo zake zimene chimatsatira, ndipo panopo zinthu zikuchitika significantly different from mmene zakhalira zili mbuyomo, zosonyezadi kuti panodi ndiye kwabwera anthu amene amatsatira, akutsatira mfundo zakuti a major thing chimene yoti it's a total departure from mmene zimene zakhala zikuchitika. Chimodzi chimene chimavuta kwambiri nkusokoneza society kapena kusokoneza kachidwe ka zinthu zina zilizonse mposatsatira lamulo. Tikadzangokhala anthu otsatira lamulo, nyumba ya malamulo idzapangana, tiye tikhazikitse lamulo lakuti amene angapezeka akukodza pa msewu alipitsidwe fine. Nyumba ya malamulo idzapangana kuti amene angadzapezeke kuti msewu umene atimangirawo wagumuka within months, amene tipange naye zakuti zakuti. Ndiye pamwambapa nkubwera utsogoleri wokuti aliyense adzigonjera lamulo, zonse zidzasintha. Chifukwa pano imene timativuta nkugonjera lamulo. Ndiye mukaona ngati anthu amaliralira pena, anthu amene azolowera kuba akadzaona kuti kwapanidwa kuntunda ifoti tikufuna pakhale kugonjera lamulo, amakhala anthu okwiya. Koma chimene ndingakuwuzeni panopo chokhazikika kwambiri ndi chakuti dziko lino latembenuka, layang'ana kwina kumene aliyense akuopa kuba, kumene anthu akuba chifukwa choti ndi anthu akuba, amasaka njira zawo zoti abere, koma sakuba in a careless manner ngati mmene anthu amabera zomangoti bola. Anthu panopa kudzoti kuli lamulo limene limatifinya pano. They know that lamulo, kugonjera lamulo Akunkuyu, kulipo pano. Mukunenetsa zoona kuti mutakhala kuti mudachoka ku Malawi kuno 10 years ago nkupita ku Mars, simukudziwa chimene chichitika dziko lapansi, nkudzabweranso panopo, olo munthu osakuwuzani kuti ulamuliro unasintha, inu kungoona zinthu zimene zikuchitikira pa ground, mukhoza kuti mdziko muno zina zasintha. Mukhoza kukhala ndi observation imeneyo? No, kutsatira lamulo ndi kupanga zinthu zooneka ndi maso, zinthu zili zosiyana. Iye, koma nkachitidwe kachinthu, mutapita mu office, mukhoza kukhala ndi feeling yonena kuti komatu mu office muno zinthu zasintha, kuti chikuchitika nchani? Ndikuona kuti anthu akutsatira malamulo. Mukaona Mukhoza kukhala ndi feeling imene inalili Malawi Congress Party government, kuzafika ma 1994 muja, pali order imeneyo yokuti anthu kumatsatira malamulo. Nkuchoka pamene pajapo nkuyenda zaka zina 26 yosokonekera, mosakhala kutsatira lamulo kwina kulikonse, nkudzakhala zaka 2. Sindikukhulupirira mungayembekezere mu zaka 2zo mupeza kuti zimene zaonongeka mu zaka 26 zikhale zitakonzedwa. Iya, kukonza ayi, koma kusintha, signal ikuyenera kuoneka. Signal imene kuti ndi imene tanyamukira apamo, ndi imene zikuonekera, tikapitiriza izi zakuluakulu. Would you say that about what is happening now? Mtsogoleri, mukadzaona anthu akumaopa kuchita chinthu, mudzadziwa ulendo wayambika. Panopo anthu akuopa kuchita zinthu. Ngati chani? Kuba kumene anthu akuopa. Ah, akuopa kuti anthu ndi chani chimene chikuonetsa kuti anthu akuopa kuba pano? Anthu panopo sakuba mmene amabera. Zimene zonse you can Palibe umboni uliwonse osonyeza kuti anthu sakuba mmene amabera. Anthu ngati sakupanga spend mmene amaspendera, dziwani kuti anthu akupeza ndalama kudzera munjira zolondola. Monga mmene nemucha kuti imene debate imene nthawi ina inu ndi ine tidzayike makapu a khofi apa nkumwa nkumakambirana, koma sitingathane pano yayi, fani nkhani yayikulu kwambiri, zitsanzo ndi zochuluka kwambiri. Koma inunso pa mukudziwa chimene chikuchitika mu dziko muno, ndipo ndakupatsani chitsanzo choti mutabwera mkungoyenda, munthu asakuonetseni kuti newspaper kuti mtsogoleri wa dziko ndi ndani, mungoona zinthu zimene zikuchitikira ndiye munene. Koma ndafuna kuti ndikufunseni, kulowa mu unduna chonchi, zaino khoti zimakhala zinthu zosowetsa mtenderetu kuti wina akamuchotsapo pa mpandopo. Maudindo anuwa ndimaona ngati mmanama mati, "Ah, it's the prerogative of the president, so it's okay kuti andichotsa," komabe kamakhoti kabayabe kena kake basi. Ndiye ukalowa mu ministry yoti wina amuchotsapo, iwe ukalowa pamene pamakhala ubale wina uliwonse ndi former minister uja, kukambirana ndithu bwinobwino, ma handovers bwinobwino? Ineyo ndinalowa mu ofisi ya minister nthawi imene atachoka ena, koma mpata kuti nkuyankhulana padalibe. Mpata nkupatsana ma handover notes padalibe. Akuti no kuti zinali chifukwa chani. Koma ineyo ndimakhulupirira izo ndikamba zaidi. Ndimakhulupirira alipo anthu amene amagwirana chani. Mwafunsafunsa limwe nthawi yabwino kwambiri. Ineyo ndisanapite ku office imene of course kuchotsedwa anduna amene analipo, Honorable Kazako, achoka kumeneko, wina ukhoza umakhala nkumati koma iwowa nkakumana nawo Ukhoza kusintha njira. Chimtima sichidatupe. Koma ndikuwuzenichi, ine uthenga wokuti kwatuluka cabinet uja naumva ma around 1:35 a.m. Ifo inatuluka usiku kwambiri. Mmene imakwana 3:30 nalandira foni ichokera kwa olemekezeka Akazako. Timatchulana achimwene kuyambira kalekale. Achimwene, zatsalira kwa inu zinthuzi. Anakumbirani foni? Ineyo ndikufuneni zabwino zonse ndipo Chauta akutsogolereni. 3:30 a.m. Tsiku lomwe cabinet inatuluka lomwelo? Chimene tidapanga, ine sanakalowe mu office, nakwapula ulendo kupita kunyumba kwawo. Achimwene, ndili kunyumba. Tidacheza. Ndiye chimene mungadziwe ndi chakuti ukakhala ndi kamkwiyo kapena kamantha kokuti ndisamayankhule wina, umakayambira pa zero ku office kuja. Pamene makiyi samakuza kuti mkaka timayika mukabati yapo mwambayo. Ndimadziwa kuti ndinakhala mu office muja almost 10 years ago and obviously a lot has changed. Of course. Mwasintha mu office muja zinthu zambiri. I wish you well. Thank you very much. All the Thank best. you very much. Anything you want, anytime. Apparel, as God long bless. as it is going to God keep bless. our government afloat Amen. and Dr. Chakwera successful. Great. No, thank you very much, my brother. Zinthu zimene zizo sindingazidziwe. Ndipo ukamakafika mu ofisi nkupeza anthu amene akugwira ntchito mu ofisimo, amatha kukhala kuti amamona minister ali mmodzi ngati mphaka, kuti uja amafuna kubweretsa zinthu zina mwadongosolo ndipo amaoneka kuti ndi chowapinga. The moment wachoka amenoji, amathamangira anthu amene aja welcome. Kuti ah, bwana. Bwana. Takulandirani. Pano takulandirani, chakuti chakuti chofunika tichitere, chakuti chofunika tichitere. Akamakuuza zimene zija, nthawi zinapo zomakuuza kupatsa masokosa anu anthu bwana, kuti uso masokosa awo nawo. Ndi amene So iweyo ukakhala kuti ndiwe otengeka, umangotengeka nkuti zoona kumaziti. Zimenezi. Koma ngati ukufuna kuti ukhale poyambira pabwino, kakumaneni ndi nzanuji kuti zakuti mmatani, pali chani chimene mungafune tipitirize. Umakapeza munthu ali uthenga wopita kwa president mana atangolemba kumene Ali, ah. zofunikira. Kamalizitse, ndayamba kale ndizi. Ineyo I had my time, over 2 hours chat with Honorable Kazako. We had a chat, nkupeza kuti nkumamva kuti munthu uyu amagwira ntchito mwa mtunduwo. Ndikhoza kuwuzani kuti mwina ena sadadziwe ntchito imene amagwira. Anthu sangadziwe ntchito imene munthu amagwira, sangadziwe. Chimene mukhoza kuona mwina nchongoti akuti anayankhula zakuti, anayankhula zakuti. No, koma kuti muone, mukhoza kuzindikira kuti Ministry of Information and Digitization, kuti undunawo, is it just ungoyankhula pakamwa? Muona kuti ayi, undunawo ukhoza kutukula dziko la Malawi. Undunawo uwu ukhoza kumatengetsana ndi undunawo zamalimidwe. Ministry of Information and Digitization ikhoza kutengetsana ndi ulimi wa fodya, nkuposa ulimi wa fodya kupanga ndalama dziko muno. Ife timati tikamva za nduna yofalitsa ya Ministry of Information, timaganiza kuti ndi choyankhuliramo cha boma. Uspokesperson uli pamenepo, koma kuli zambiri zimene zimakhudzana kuyankhulirako, komanso zimene zimatha kuyenda pazokha ndi utsogoleri wa iweyo chabe, koma zili zokuti ndi zinthu zoti zikhoza kutukula dziko kwambiri. So kupatula zoyankhulira boma zija, kuliso mbali inanso imene Unduna umene ujawo ndi unduna waukulu kwambiri. It's a very big ministry. Sinkhani yongoti chifukwa kuti ukhoza kutha kuyankhula nkuona ngati kuti chimene chocho ndi chimene ungatengere kuti ugwire ntchito umenewo. Ayi, there is more in that ministry. That ministry can be part of the tools that we need for transforming this country's economy. Inu mukonzeka kuchita zimenezi? Zimene zizo zimatengera kugwira ntchito as a team. So we are working under Dr. Lazarus Chakwera as our coach. Ifeyo ngati maplayer tidzimvera zimene akunena mtsogoleri, nkumamuuza mtsogoleri, "Bwana, izi tipange motere, tipange motere." We believe that as a team tonse tipambana. Tikuyandikira kumapeto kwa kucheza kwathu. Munati mwalangiza aChakwera zimene akulakwitsa, mungalangiza chiyani? Ndikuwuzeni chonchi, ngati pangapezeke kulakwitsa, tikhale tonse olakwitsa. Yeah, ndikunena za mtsogoleri tsopano. Ngati pangapezeke kulakwitsa, tikhale tonse olakwitsa, poti mtsogoleri uja ali m'maunduna onsewa, sangapezeke m'maunduna onsewa ne ntchito ya ndunazo kuti chimene ngati chalanga chinthu chokuti chakhudzana ndi broadcasting, for example, chakhudzana ndi information, for example, kulakwa kumene kuja oyambirira ndineyo, chifukwa ndikamapita kwa president nkuwamuuza kuti, "Bwana, chimene taganiza nchokuti bwanji titati ku Malawi kuno kusadzabwerenso pa TV ena," bwana aja nkuchiona kuti, "Ah, mwalengeza kale?" "Eh, talengeza kale." Anthu nkuyamba kuti tukwana, adzitiona bwana uja, koma ndalengeza zinthu zolengeza uja ndine. So nkwabwino kuti tonsefe kukabwera blame titenge tonse. Anthu ena akumaona ngati kuti mtsogoleri wa dziko lino sakudziwa chimene chikuchitika mdziko muno ndipo sali in control. Ndiye kuti samandziwa mtsogoleri, samandziwa Lazarus Chakwera. Akudziwa chiyonse chimene chikuchitika. Samandziwa Lazarus Chakwera. Amene anganene zokuti akuti aChakwera sakudziwa chochitika mdziko muno, amene ndi amene samadziwa Chakwera. Munthu amene uja amagona mwina 3 4 hours. That person will call you at 2 a.m. That person, you find him on the phone at 2 a.m. That person, you find him in the office in mamao nthawi imeneyi mumageza sunapite ku office, you find him in the office working. Zimene angakuwuzeni aChakwera kuti mwakhala nawo chonchi, ine tsiku lino mudzasinthirana kuti, "Oh, okay, chithunzi chinthu kwambiri timakhala nacho." We have to wind up this conversation. I've got a set of questions which I'd like to ask you, to which you can only answer yes or no. But first, I want you to tell me your full name. What's your full name? Moses Kunkuyu Kalonga Shawa. Do you have any tattoos? No, I don't. Do you have any piercings? No, I don't. Do you have children? Yes, I do. Have you ever shot a gun? No, I haven't. Have you cried over someone? Yes, I have. Have you fallen in love before? Yes, I have. Have you killed a chicken before? Yes, I Have you gotten into a fight before? have. I would say yes. Have you gotten any surgeries? Oh, yeah. Have you ever been hospitalized? Mm-hmm. Have you donated blood? No. Do you know your blood group? Yes. Have you ever smoked weed? No. Would you smoke weed? No, I wouldn't. Have you ever drunk alcohol? Yes. Do you drink alcohol? A glass of wine occasionally. Have you broken someone's heart? I don't think so. Have you had a crush on someone? Oh, yeah. Do you want to be president of Malawi? Ah, come on. No, I mean, I do not know if you allow me to take that not as a yes or no answer, as a yes or no question, but I'll just tell you that where I am today, I never knew I'd be here today. So saying yes may sound being overambitious and start creating unnecessary enmity. Okay. Saying no might be limiting God. So I wouldn't want to take that. All right, that's okay. That's perfectly okay. It's a yes or no question, so it's okay if you don't want to take the question. Koma pachamba paja mwanama kuti simunasule Oh, kuja kutalita. Manase Kutalita. Blantyre. Ndi chifukwa chake mukhozi ulondolero likhozi makhala tili chomwe ichi nzisomwe izi. Yeah, komabe pena pake kungolibe One pa, kapena two pa. Ndimakumbukira mkulu wina adamwalira sinditchula dzina. Adabwera ndikodola atavumata chomwe. Tikupumire mkamwa. Nkubwera ine kumati amuna ali chipera ndozi. Basi nkundigwira ndi mwina. Mwina ngati chidatsalira chili You have never smoked, you have breathed weed. You know that one, second hand smoke ndero sere. We find ourselves takhala minibus ena akusuta. Mukadzamva kuti pano khangala akusuta pano. Wasuta wewe bana. Wasuta. Kuti kugwira Ayi. Last song ikanyimbo yanji. Inu makonda gule. Ineyo ndifuna kukuuzeni kuti kumene kumaperoko. Eh? Ineyo mungondikira kazukura. Basi pangulira Koma kazukura navula kumpe. Tingo yakana yagule wamkulu moyo. Pakazukura mwamune nayo. Tsono gule wamkulu amene ndikuuzeni. Eh. Mukapeza gule wamkulu lero lino. Yes. Mwina ndi zimene mudakambapo za gule wamkulu mukhoza umakhala ndi nkhani zosiyanasiyana zolakwika. Eh. Ndakondwera kuti ndaona mmakayisa angapo. Eh. Mukulowa dzimbano zili mmenemo akang'wing'wi ali mmenemo. Mbano mchalichi. Mbano mchalichi. Aya. Nkumayimba nawo ayambe kumbuyo. Chimbano. Zimene zomuziona ineyo ndipo ndikuyamikira Kuti si za satana zimene zija. Unayitali. Eh? Ayi, koma kuti zimene anga. Yeah, mungona zofanira mumazikonda ndi mufuna zikhale mukuziyeretsa kuti zikhale kete. Ineyo ndikuwuzeni Eh? ine wachikhristu. Eh. Chikhristu chake chokuti Chozikizira. chochikhulupirira kwambiri. Eh. Koma ndidazama mugule wamkulu. Oho. Kuzama kwa mmene muchifuri ndidazindikira kuti umumu mmene angachimwire amene auchita nawo za gulu limeneli. Yes. Ndi mmene angachimwirenso mkhristu. Oho. Koma mukhoza kuwapeza kuti akatundu amene aja Eh. mizimu ija Yes. ikachita zochitika zija usiku wonse. Yes. Popanda wina kugwiririra mzake lokugona ndi mzimayi wamwini. Eh, komati. Koma mukhoza kupeza wanthu kuchokera ku overnight. Eh. Koma kukhwerera pambali. Overnight ya Tamsanga. Ya Tamsanga. Nene ngodikira visa ndatenga kale kuti ndimaziyang'ana mwagulemo osakhala mwa ma actions ena amene angachitika. Tisange nyimbo ya gule wamkulu kukonda koma ndo watu wale program ya Cruise 5 a Moses Kunkuyu Kangasha ndikufunaniza kuno zonse. Ziko kwambiri. Ziko.